Nrau ko tag, Mam Khuv Xim yog ib zaj neej neeg uas muab tuaj ntawm ib tug txiv tsev tuaj. Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, thiab kuv ib tsoom viv ncaus hlub hmov thiab tshua, kuv niam Vam Tub xeem Lauj. Zoo siab hnub no kuv muab lub caij lub nyoog no coj los piav ib zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog. Kuv kuj vam thiab cia siab hais tias nej txhua tus nej yuav qee nej lub caij nyoog los nrog kuv koom kuv zaj neej neeg ntawm no thaum pib kom txog rau thaum xaus thiab. Zaj neej neeg no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug txiv tsev tuaj, nws kuj hais tias nws tsis pub tham nws lub npe thiab nws lub xeem, rau qhov niaj hnub no nws kuj tseem nrog nws tus niam thib plaub ua lub neej nyob ua ke. Yog li ntawd nej sawv daws los nrog kuv mloog seb nws zaj neej neeg no ho yuav mus zoo li cas. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd nim sib sau los ua lub neej los me nyuam tsawg tsawg kawg, yug tau kuv ib leeg yog tub xwb. Ho kuv muaj peb tug muam ces ob tug kuj yuav txiv ua neej nyob rau teb chaws no. Ho kuv muaj ib tug muam yog tus yau ces nws kuj mus ua neej nyob rau sab Meskas teb lawm. Ces tam sim no peb tsev neeg ces tshuav kuv thiab kuv niam thiab kuv txiv. Kuv yog ib tug tub uas yeej ua hluas nraug ntxov ntxov, thaum kuv hnub nyoog muaj yog 13 xyoos xwb kuv twb txawj ua hluas nraug lawm. Kuv txiv hais kuv ntau ntau zaus hais tias, Me tub, cas kuv niam yug muaj koj ib leeg xwb es rau rau siab kawm ntawv mog. Yus yeej teb kuv txiv hais tias, Txiv, ua li ntawd mas. Tab sis thaum noj hmo tag nrho ces yus yeej rov qab mus ua si lawm thiab lauj. Ces kuv ua si li ntawd ces kuv txawm tham tau ib niag me nyuam hluas nkauj hnub nyoog kuj me me li kuv thiab. No kuv kawm ntawv yog nyob rau mos plaub ces nws kawm mos peb xwb. Ces wb pheej sib sib tham ces sib sib nyiam lauj, mus ua dab tsi los pheej ob leeg sib yaum mus. Ces me nyuam tub me nyuam ntxhais xwb tiag tab sis cia li txawj sib hlub. Ces wb pheej nyob ua ke, mus ua liaj mus teb ces wb pheej nyiag kev los nyob ua ke. Ces ua ua li ntawd ces peb xeem ntawv tag ces tsev kawm ntawv so lawm ces nws rov qab mus tsev. Nws mas nws tsis yog nyob hauv peb zos ces nws nyob lwm lub zos tuaj kawm ntawv. Ces thaum nws mus tsev ces cas nws mus tau ib lub hlis ntau xwb nws txawm sau tau ib tsab ntawv tuaj rau kuv hais tias no nws muaj me nyuam lawm es hais rau kuv paub es kom kuv mus yuav nws, rau qhov nws niam thiab nws txiv nkawd ces cem nws kawg. Ces thaum no kuv thiaj li los hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias kuv tus hluas nkauj muaj me nyuam lawm. Kuv txiv mas kuv txiv cem kuv heev, kuv txiv cem kuv tias zoo li kuv ces kom rov qab los ua liaj ua teb es los tuav rab kos hlau. Ces kuv quaj quaj ces kuv niam hais rau kuv tias, Me ntxawg, txhob quaj, koj txiv ces lam cem cem koj xwb os, koj txiv yam tsis hlub hlub koj mas. Es koj twb nyiam nyiam nws, koj twb mus tham tham nws thiaj li txhaum plaub tag ces pes yuav nawb mog, pes yuav los yuav thaum koj txiv wb tseem hluas hluas ne, wb yuav pab nyab neb os. Ces kuv mam li luag thiab kuv mam li tias, Niam, koj hais tiag tiag ntag? Kuv niam tias, Tiag mas, kuv twb yog koj niam ne, kuv hais tsis hais tiag mas. Ces kuv zoo siab hlo, ces kuv thiaj li hais rau kuv txiv tias yuav los yuav ces kom peb mus yuav. Ces ob hnub tom qab kuv txiv thiaj li saib caij saib nyoog zoo, ces kuv txiv peb thiaj mus. Ces yuav tau kuv tus poj niam tag ces peb ua tshoob kiag ces peb mam li ua zaug los rau qhov deb deb. Ces peb los txog ces los nyob tau tsis ntev xwb twb rov qab txog caij kawm ntawv. Ces kuv twb hais rau kuv txiv tias, Txiv, koj es koj cem cem kuv kawg tab sis kuv hais rau koj kuv tseem xav xav kawm ntawv, es seb koj hais li cas, koj puas pub kuv kawm lawm mas? Ces kuv txiv hais rau kuv tias, Me tub, kawm los tau kawg mas, tiam sis hloov koj lub siab lub ntsws qhov uas koj ua hluas nraug na. Nim no koj muaj poj niam koj tsis zoo li puag thaum ub es koj ib leeg lawm lauj. Yog yus hloov tau yus lub siab thiab yus ntseeg yus lub siab ces mus kawm xwb mas tsis ua cas li os. Ces kuv thiaj li zoo siab ces kuv tias, Txiv, tau kawg mas, niaj hnub no kuv muaj poj niam me nyuam lawm es kuv yeej paub tias yuav ua cas thiaj zoo os. Ces kuv los hais rau kuv poj niam ces kuv poj niam ces tsis kam kuv kawm li na, nws chim tab sis kuv niam los hais nws ces nws thiaj li kav liam kuv mus kawm thiab. Ces thaum no kuv txawm hla ib lub hoob mos plaub mus rau mos rau, kuv tsis kawm mos tsib, kuv hla kiag xwb ces kuv thiaj li mus kawm txawv rau ib lub nroog. Kuv cia kuv poj niam nyob ces kuv mus kawm tau ib ntus ces kuv poj niam txawm los yug me nyuam ces yug tau yog ib tug me tub. Ces kuv niam yeej hais rau kuv tias, me tub, tsis txhob los los tsev tsam nyab neb hluas hluas neb rov qab muaj me nyuam. Rau rau siab kawm ntawv os mog, es kuv nyob nram no ces kuv yeej yuav pab nyab tu es txhob txhawj os. Kuv tsis tshua los tsev rau qhov kuv niam pheej tsis tshua pub kuv los thiab, ces kuv cia li pheej rau siab kawm ntawv. Ces kuv kawm tag nrho ces kuv tuaj toj kiag rau nram Vias, tuaj kawm vib xas xab phob nyob rau hauv Vias ces no thaum no kuv tus poj niam wb yeej caiv kawg tab sis mas yus hluas hluas ces yus tsis txawj caiv thiab. Ces rov qab muaj kiag ib plab me nyuam thib ob. Ces kuv poj niam txawm hais rau kuv tias no yuav muab ntaus no ces kuv niam tsis kam. Kuv niam tias, me tub, hais rau nyab tsis pub ntaus li na, rau qhov muaj tsis muaj twb muaj lawm, koj txiv wb tseem hluas hluas wb yuav pab neb tu es kav liam koj mus kawm koj ntawv wb mam li tu wb. Ces kuv poj niam ntaus tsis tau lauj, kuv niam tsis kam ces ua siab rov qab yug plab thib ob no. Yug tau los yog ib tug me tub dua thiab. Ces nyob nyob kuv tus me tub ntawd muaj yog 2 xyoos ntau. Ces kuv poj niam cia li hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias, thaub, koj hais niam thiab txiv nkawd es kuv tuaj nrog koj nyob yom, no koj es kawm ntawv li kawm ntawv, ncaim peb cov niam tub tas li xwb, yeej tsis muaj ib zaug peb yuav tau nyob ua ke noj ua ke li. No kuv khwv khwv nrog niam thiab txiv nkawd kuv twb laus tag, lwm hnub koj kawm tag kuv yeej tsis phim koj li los. No hais niam nkawd kuv yuav tuaj nrog koj nyob na. Ces kuv txawm hais rau kuv niag poj niam hais tias, ab, niam thiab txiv nkawd twb tsis muaj leej twg, muaj wb xwb. Yog koj tseem khiav tuaj nrog kuv nyob nram no thiab ces niam thiab txiv nkawd niam muaj ib tug neeg txib ib tug neeg hu na. Tsij nrog niam thiab txiv nkawd nyob, xyoo puav xwb kuv twb kawm tag kuv mam li los. Txhob nyuaj siab, qhov laus qhov hluas ntawd kuv yuav tau koj lawm ces kuv yeej yuav hlub koj mas, peb twb tsis yog ib tsev neeg khwv khwv luaj twg ne. Es no sab los kuj so xwb mas ho nquag los kuj nrog kuv niam nkawd mus ua. Kuv hais ob peb los no rau nws xwb ces nws npau taws thawv tho ces nws cia muab xov tooj khwb kiag. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas cov hluas nkauj Hmoob uas tso duab rau toj siab tseem tab tom nrov nrov kawg. Ces ntshe nws taij taij tuaj nrog kuv nyob kuv tsis kam ces ntshe nws cia li mus muab duab tso rau toj siab los cas. Nws cia li mus tham hluas nraug ces thaum no ces nws tham hluas nraug heev, ces nws tham tau ib niag hluas nraug Hmoob Meskas. Nws hais rau kuv mas hnub nyoog thaj tsam li yog 50 xyoo los yog 40 tawm rau 50 xyoo ntawd lauj. Ces xa xa nyiaj heev rau nws lauj. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd yeej tsis tshua quav ntsej, nkawd no tu tu me nyuam thiab nkawd khwv khwv ces nkawd pheej xav tias nws tham los tej zaum nws nrog kuv tham xwb no ces nkawd pheej tsis tshua quav ntsej nws. Ces cov niag poj niam nyob hauv peb lub zos lawv yeej hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm hais tias, cas zoo li kuv poj niam no txawv txawv lawm es kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd xyuas ntshe yog tham hluas nraug lawm. Los kuv niam yeej hais tias, ab, tej zaum niag tub mus kawm ntawv deb deb sib sib nco tseem hluas hluas pheej tham xwb os tsis muaj dab tsi. Nkawd los nkawd kuj ntseeg ntseeg nkawd tus nyab thiab. Ces ntshe twb ze thaj tsam ib tog xyoo mam li muaj ib tug niam ntxawm nws tuaj hais rau kuv niam tias, niam hlob, cas ob hnub no koj tus nyab nrog kuv mus ua teb tas li xwb, nws tham xov tooj mas nws tham txawv kawg, ntshe yog nws tham hluas nraug li luag tej hais pob. Ces thaum no kuv niam mam li ras dheev tias puas yog mas es nws tham li cas na? Ab, nws tham seem zoo li nws tham Hmoob Mes Kas lawm. Thiab tsis tas li ntawd los twb pom pob nws tuaj mus nqa nyiaj kawg, neb tsis xyuas ntshe yog tham hluas nraug pob. Ces thaum no kuv niam mam li tig xav ces kuv niam mam los hais rau kuv txiv. Ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd thiaj li xwj ces, o, kuv tus poj niam no yeej tham Hmoob Mes Kas lawm tiag. Tab sis nkawd ua twj ywm nkawd tsis hais li thiab. Ces nyob nyob kuv txiv hu xov tooj tuaj rau kuv tias, me tub, yog koj kawm ntawv koj so tau thiab no koj los tsev li ib hmos ob hmos tej mog. Kuv hais rau kuv txiv tias, txiv, es muaj dab tsi os? Kuv txiv tias, ab, tsis muaj dab tsi os, ntev ntev lawm los saib koj cov me niam tub mas. Ces kuv nrog nrog kuv txiv tham tag ces kuv thiaj li los tsev. Kuv los tsev ces no los txog ces hmo ntawd kuv txiv hais rau kuv niam thiab kuv tus poj niam tias kom ua hmo ntxov noj. Ces peb noj hmo ntxov ntxov tag ces kuv txiv tias, me tub, txhob maj mus pw nab nyab neb na, ib pliag peb tham ob peb lo lus tso. Ces thiaj li muab wb niam txiv rub los zaum saum rooj nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ces kuv txiv thiaj li cia kuv niam hais. Kuv txiv tias, koj niam, koj hais ua ntej os. Ces kuv niam thiaj li hais tias, me nyab, nyab, kuv tus tub ne, neb nim sib sau los ua neej thaum neb hnub nyoog me me, neb twb tsis paub dab tsi. Koj los yuav tau kuv tus me tub los kuv yog me nyuam tsawg tsawg es kuv twb tsis xav tias koj yog kuv tus nyab os, kuv nim saib koj zoo li kuv tus me ntxhais xwb. Kuv nim hlub hlub koj nyab. No kuv niag tub es mus kawm kawm ntawv es cia koj nrog wb ob niag laus nyob xwb ntshe koj tsis xav nyob. No koj xav mus nrog nws los koj hais, wb yeej cia koj mus kawg os, tab sis koj txhob tham tham hluas nraug na. Ces thaum no kuv tus poj niam ntsej muag puas tag. Ces nws tias, Niam, es leej twg qhia nej tias kuv tham hluas nraug na? Ces me nyab, koj mloog kuv hais tso mog. No koj tej zaum koj yuav xav tias koj yuav npog koj tsis qhia koj txiv wb, tab sis koj txiv wb paub kawg. Es koj tseem tau tham lawm los hmo no koj lees koj txiv wb zoo zoo nawb mog, es wb yeej yuav tsis ntaus nrov lub teb lub chaw li, wb yeej yuav ntuas wb tus tub kom rov qab hlub koj. Es puas yog koj tham lawm tiag? Kuv poj niam txawm teb rau kuv niam tias, Niam, es kuv laj tau tham os, leej twg hais li ntawd rau neb os? No lawv saib tsis taus kuv es lawv lam hais xwb os, neb yeej pom kuv tawm tham kawg tab sis kuv nrog neb tus tub tham xwb lauj. Ces kuv txiv thiaj teb kiag rau kuv tus poj niam tias, Me nyab, txog txij koj niam wb hais li no ces wb yeej paub kawg, tab sis koj nim zoo li wb tus me nyuam hauv wb lub xub ntiag wb tsis hais os mog. Yog koj tseem muaj ib lub siab xav tias koj yuav nrog kuv tus tub ua neej mus tag ib sim neej ces koj tseg txij hnub no lawm tod es koj txhob tham lawm. Ho yog koj xav tias koj tham lawm es koj yeej tsis khuv xim kuv tus tub no ces koj mam li tham mog. Niaj hnub no tsis tau lig na, kuv mam hais kuv tus tub kom no cia li zam lub txim thiab cia li rov qab hlub koj xwb, yog koj lees zoo, tsis pub nrov mus txog rau neej rau tsav mog. Ces kuv poj niam cia li ntsej muag puas tag ces cia li quaj, cia li quaj ces hais tias, No txiv, kuv yeej tau tham lawm kawg os, tab sis no tos kuv tham los twb yog kuv txhob txwm ua twm koj tus tub xwb thiab. Kuv twb taij ntau ntau zaus koj tus tub yeej tsis pub kuv nrog koj tus tub mus nyob nram Vias li ne. Es no nws twb muaj cov phooj cov ywg hais rau kuv tias nws tham tham hluas nkauj, es cas nws tham tau es kuv tham ho txhaum no, kuv tham yeej tsis txhaum li thiab na, nws tham tau los kuv yeej tham tau na. Thaum no ces kuv npau taws lawm, kuv kub ces kuv hais rau nws tias, Koj niam, no leej twg qhia rau koj tias kuv tham tham hluas nkauj no? Kuv hais rau koj hais tias cuaj hmo kaum hmo muaj ib hmo kuv yeej mus kawg, tab sis ntshe nrog phooj ywg mus xwb lauj, thiab yeej tham tsis tau muaj ib tug hluas nkauj nyob qhov twg na. Es kuv no twb tsis tau tuag na, es koj yuav niaj hmo tham xov tooj mas luag ntxawv ntxhi no. Nim dag Hmoob Mes Kas tej nyiaj coj los siv mas nim noj qab hnav zoo, thaum ib ntus no koj ua zoo zoo nkauj los yog? Lub teb lub chaw ua xwb twb txaus lawm na, cas koj tseem yuav ua thiab? Ib chim luag tej hais tias kuv tso koj nrhiav nyiaj rau kuv siv no ne, kuv txaj muag lawm. Ces nws quaj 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 ces kuv txiv tias, Me tub, txhob cem cem, cia kuv ua txiv kuv mam hais. Ua no nawb me nyab, txij no lawm tod yog koj tau tham lawm los koj txhob tham es peb tham tso txij li no xwb, kom kuv tus tub cia li zam txim rau koj, twb yog tim kuv tus tub thiab es thiaj muaj tej teeb meem no tshwm sim. Tsuas yog kaj ntug tag kis es muab koj tus npawb xov tooj pov tseg es ua neeg tshiab, hloov lub siab tshiab es kuv tus tub kuv yeej yuav hais kom hlub koj. Ces peb tham tham li ntawd tag ces nws kuj hais rau kuv txiv tias ua li. Ces kaj ntug tag kis ces nws txawm muab nws tus npawb xov tooj ntawd coj mus pov tseg. Ces kuv nrog kuv niam lawv nyob tau ob hnub kuv rov qab tuaj kawm ntawv lawm. Ces kuv tuaj ces ab xav npaum twg los chim kuv siab luaj. Ces kuv cia li tham hluas nkauj na, thaum no kuv cia pib siab phem ces tham hluas nkauj. Ua hluas nraug kawg. Ces kuv poj niam hu xov tooj tuaj ces thaum kuv xav tham kuv kuj txais, thaum kuv tsis xav tham ces yuav nyiam hu tsawg lwm los kuv yeej tsis quav ntsej txais. Ces tej thaum ces nws hu tuaj ces ob leeg sib ceg sib ceg tag ces muab xov tooj khwb lawm xwb. Rau qhov yus xav txog nws txoj kev uas nws xub tham hluas nraug ces yus chim na. Ces wb lub neej ntxhov quav niab xwb lauj. Ces nyob nyob ces nws cia rov qab tham hluas nraug. Nws rov qab tso kiag duab toj siab ces nws cia li tham kiag hluas nraug ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm rov qab ntes tau ces nkawd thiaj li hu kom kuv mus tsev. Kuv mus txog ces kuv tsis hais dab tsi li, kuv cia li hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias, Niam thiab txiv, tej zaum kuv poj niam wb no sib sau los ua neej thaum wb hluas hluas. Qhov phem qhov zoo, qhov wb ntshaw qhov wb nyiam wb tsis tau txawj xav, wb tsuas paub twb qhov wb sib hlub ces wb sib yuav xwb. Txog niaj hnub no los nws thiaj li tham hluas nraug tsis paub txaus, ho kuv los tham hluas nkauj tsis paub txaus. Ces yog nws tsis xav nrog kuv ua neej ces kav liam, peb muab xa, rau qhov thaum tsis tau lig wb lub neej. Ces nws quaj laug laws ces nws tias xa los xa thiab no, nws yeej tsis nyoo kuv thiab ces thiaj li hu kiag rau kwv tij ces peb mus tham ib hmos ces kuv txawm hais rau kwv tij tias kuv tsis kom nws los kho kuv ib npib xu li puam chawj. Wb cia li los nias tes zoo zoo xwb no, kom tej neej tej tsav thiab yus los rov qab sib hlub li qub es sib nrauj los cia nrauj txij wb xwb. Ces thaum no wb thiaj li txaus siab los yuav daim ntawv sib nrauj, ces neej tsa hais tias kom nws txhob txeeb ob tug me nyuam li rau qhov ob tug me nyuam yog me nyuam tub xwb. Puam chawj kuv yog txiv ces cia rau kuv no ces nws tsis txeeb li na, ces wb txawm los muas daim ntawv sib nrauj ces wb sib nrauj tag, ces kuv cia li rov qab tuaj mus kawm ntawv lawm. Kuv tuaj mus kawm ntawv lub xyoo ntawd kuv kawm tag nrho, ces kuv xeem tas ces kuv kuj xeem tau zoo thiab. Ces kuv no mus xab maim ib qho niag hauj lwm no lawv kuj txais kuv ces kuv cia li tsis los tsev. Ces nyob tau ib lub xyoos tom qab ces kuv niam no kuj hais tias kuv niam xav xav mus teb chaws Amelikas, ces kom kuv khiav ntawv rau kuv niam seb kuv niam xam phaj puas laib no ces kuv txawm khiav ntawv ces kuv niam mus xam phaj no. Ua cas kuv niam ho xam phaj laib thiab lauj? Ces kuv niam hais rau kuv tias me tub, no kuv yuav mus tim ub lawm es koj es ua yawg nrauj los ntev dhau los nrhiav ib tug poj niam yuav mas, koj niag me nyuam pem tsev twb loj loj no, koj txiv twb laus lawm es tsij nrhiav ib tug nyab es mus zov tej me tub me nyuam, cas koj yuav ua hluas nraug ntev tshaj plaws na? Ces kuv thiaj teb kuv niam tias niam, no yeej nrhiav kawg kiag li lawm tiag tab sis tsis muaj ib tug haum siab li. Cia koj mus Mes Kas los seb puas muaj tus haum siab muaj no mam yuav. Peb txawm xa kuv niam tuaj mus rau teb chaws Mes Kas. Ces kuv niam tuaj ces kuv niam yeej mus peb hlis xwb no. Ces kuv niam mus ces kuv niam kuj mus khwv khwv tau phav puas nyiaj thiab. Ces kuv niam pheej xa xa nyiaj los rau kuv, ces kuv ua hauj lwm thiab tej hnub kuv pheej khiav mus lav nyiaj thiab. Ces kuv txawm no los ncig ncig tab laj ces kuv los ntsib kuv tus poj niam na, uas niam thib ob no. No nws yog ib tug poj tso tseg ntawm Hmoob Mes Kas. Nws txawm yuav ib niag txiv Hmoob Mes Kas ces niag txiv Hmoob Mes Kas ntawd kuj los laus lawm thiab, ntshe twb thaj tsam li 40 xyoo. Ces thaum los yuav mas hais tias tsis muaj poj niam li, yog ib tug yawg nrauj no ces yuav tau ces ua cas muaj poj niam lauj. Ces niag poj niam tsis ua ntawv nrauj li ces nws tos tau tsib lub xyoos ces tos tsis tau nws li ces nws npaub ces nws thiaj li tuaj kawm xaws tshuab. Ces niag txiv xa tau ib qho nyiaj los rau nws ces nws thiaj ua tau lub niag lab ces nws txawm mus txiav khaub ncaws thiab muag tiab muag tsho tej. Ces kuv los ncig tab laj ces kuv los paub nws ces no wb pheej sib tham. Ces nws thiaj qhia nws lub neej hais tias nws lub neej yav tas los ces yog ua li ntawd, nws yuav ib zaug Hmoob Mes Kas lawm. Ces kuv kuj nyiam nyiam nws thiab rau qhov kuv xav tias no kuv los yeej yog ib niag yawg nrauj, ho nws yog ib niag poj tso ces tej wb sib phim xwb thiab. Ces wb txawm qhib siab los sib tham ces no nws kuj yog ib tug ntxhais coj zoo thiab. Nws kuj yog ib tug me nyuam uas dhau txoj kev txom nyem los lawm, rau qhov nws niam thiab nws txiv nkawd sib nrauj ces yuav tau niam tshiab los ces niam tshiab tsis hlub lawv peb nus muag li, ces nws thiaj li txiav txim siab yuav nws tus txiv Hmoob Mes Kas. Qhov nws yuav no los vim yog nws hlub ob tug yau, nws tsis muaj leej twg txhawb nqa, ces nws thiaj li yuav kom nws txhawb nqa tau ob tug yau, tab sis thaum kawg los nws tus txiv txawm tos tsis tau nws thiab. Nws piav piav nws lub neej rau kuv ces nws kuj quaj quaj, kuv kuj hlub hlub nws thiab. Ces nyob nyob wb sib sib tham tau ib ntus ces kuv niam los, kuv niam los txog ces kuv txawm hais rau kuv niam tias niam, koj pheej kom kuv yuav poj niam no ces kuv nrhiav lawm ib tug kuv nyiam lawm kuv yuav. Kuv niam tias me tub, koj nyiam leej twg ces kuv nyiam leej twg xwb, yuav yuav ces kav tsij yuav mas koj txiv wb twb laus laus lawm os. Ces kuv thiaj li mus coj nws tuaj saib peb vaj peb tsev. Tuaj txog ces nws kuj tias o, nws kuj nyiam thiab. No kuv ob tug me nyuam mas loj loj av los nws yeej tsis qes neeg li, nws nim muab puag kiag rau xub ntiag. Ces kuv niam tias me tub, koj tus nyab no es tej zaum kuj yuav zoo thiab, nyiam los kuj yuav mas. Txhob tib luag mog, yus twb yog ib niag yawg nrauj thiab. Kuv tias ab niam, kuv niam tib na, kuv paub kawg. No yawg nrauj thiab poj thim thiaj sib hlub niam. Txawm dag li ntawd rau kuv niam. Ces wb thiaj li sib sau los ua ib lub neej, ces nws niam thiab nws txiv nkawd nyob deb deb ces wb thiaj txiav txim siab mus ib pluag mov rau nws tus niam hlob thiab txiv hlob nkawd noj, ces wb thiaj li los sib yuav. Wb sib yuav tau ces no kuv niam txawm hais rau kuv tias me tub, kav liam nyab nrog koj nyob koj nram ko. Thaum ub tus me nyab hlob es tsis pub tuaj nrog koj nyob es lub neej thiaj puas tag lawm, nim no koj txiv wb twb muab xav tas. Koj nyob qhov twg koj coj nws nrog koj nyob qhov ntawd mog. Ces kuv tias ab kav liam, niam hais li ntawd los kuj ua li ntawd rau qhov yav tas dhau los tsis coj tuaj thiab neej thiaj puas tag. Ces wb sib yuav tau los nws kuj xaws nws khaub ncaws thiab nws pheej nyob nws hauv nws lub lab. Ces wb kuj sib tham hais tias wb lub neej wb nyuam qhuav sib sau xwb ces wb txhob maj yuav me nyuam, ces wb kuj tsis tau yuav me nyuam thiab. Nyob tau ib lub xyoos tom qab ces kuv tus huam nab uas kuv ua hauj lwm ntawd nws kuj xa kuv mus hauj lwm nyob rau Kaus Lim. Ces kuv thiaj hais rau kuv poj niam tias, Koj niam, no kuv tus huam nab yuav xa kuv mus rau puag tim Kaus Lim teb mus ua hauj lwm es no koj puas kam thiab? Tsis tas li ntawd yog kuv mus lawm no ntshe koj nyob tsis tau ib leeg os, koj mus nrog kuv niam kuv txiv nkawd nyob pem tsev yom. Nws kuj teb kuv tias, Ab, nyob tau kawg mas, nyob pem tsev twb tsis muaj dab tsi ua es no kuv xav tias wb twb tsis tau yuav me nyuam thiab ces wb nyob wb li no tso, xyoo puav yog wb muaj me nyuam no wb mam mus tsev. Ntshe koj tsis ntseeg kuv xwb os, yog koj ntseeg kuv ces kuv nyob kuv yeej nyob tau kawg. Kuv muab xav xav kuv kuj ntseeg nws thiab, rau qhov yus twb sib sau los ua ib lub neej nyob ua ke lawm, yus tsis ntseeg nws thiab yuav los nyob ua ke ua dab tsi? Ces kuv thiaj li txiav txim siab cia nws nyob zov nws lub tab laj xaws khaub ncaws, ces kuv thiaj li mus ua hauj lwm nyob rau puag tim Kaus Lim. Ces kuv pais teb chaws Kaus Lim kuv mus tau peb lub xyoos na kuv mam li los. Thaum kuv mus ces kuv cov nyiaj hli uas no kuv hauj lwm tau ces kuv yeej xa tag nrho los rau kuv tus poj niam. Ces kuv tus poj niam no nws kuj yog ib tug poj niam uas txim txiaj thiab zoo thiab, rau qhov nws kuj txom txom nyem yav tag dhau los lawm. Ces kuv xa nyiaj los ces xa tau npaum li cas los nws yeej muab khaws cia tag. Thaum kuv txoj hauj lwm nyob rau teb chaws tim tiav tag kuv rov qab los, nws nim muab kiag phau ntawv los rau kuv tias, Thaub, koj mus ua hauj lwm ntev ntev koj ntsia seb cov nyiaj koj khwv tau npaum li no tiag. Kuv saib kiag kuv tias, Ub, es koj tsis siv li ntag? Kuv tias, Tab sis os, koj mus es kuv twb xaws kuv khaub ncaws thiab, peb yam tsis lam noj lam siv li no thiab, xa xeem puav rau niam thiab txiv lawv pem tsev xwb. Kuv hais rau nws tias, Ub, koj keej kawg yom, kuv mus tau ntev li no koj twb khaws lab nyiaj ntau kawg lawm. Ces no wb los nyob tsis ntev ua ke ces nws txawm muaj me nyuam. Ces nws muaj me nyuam ces nws qaug me nyuam lauj, ua tsis tau hauj lwm li lawm ces xaws khaub ncaws los xaws tsis tau li ces no kuv xav xav ces thaum ntawd kuv kuj xam phaj tau ib qho niag hauj lwm tshiab ces kuv xav tias yog lawv muaj nyiaj siab tshaj qhov no ces kuv yuav mus. Ces ua cas xam phaj tag no kuj tau li lub siab xav, ces lawv kuj teb tuaj tias lawv txais lawm thiab. Ces kuv hais rau kuv poj niam tias, Ab, koj niam, koj es qaug qaug qav thiab pw li pw xwb es xaws twb tsis tau khaub ncaws. Koj lub niag tab laj es nyiaj tuaj txhua hnub es zoo li koj khwv nyiaj rau lawv lawm xwb es kav liam wb mus tsev. No kuv qhov hauj lwm tshiab lawv txais kuv lawm thiab ces koj mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob pem tsev os. Ces nws kuj hais rau kuv tias, Xyov li tiag, cas muaj me nyuam no es nkeeb thiab ua tsis tau dab tsi lawm es yog koj mus qhov hauj lwm tshiab lawv ho muab nyiaj siab rau qub no los kav liam kuv mus tsev, kuv mus nrog niam lawv nyob pem tsev os thaub. Ces wb txawm txiav txim siab tawm hauv nws lub tab laj ces wb thiaj li los rau pem tsev. Los ces kuv mus ua kuv qhov niag hauj lwm tshiab ces nws cia nws nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Kuv qhov hauj lwm tshiab no mas no yeej yog mus li ntawm ib lub hlis ces lawv tsuas pub koj los tsev li tsib hnub tau rau hnub xwb. Ces yog kuv mus lawm ces no yeej yog mus lawm ib lub hlis mas kuv mam los tsib zaug rau zaus tej xwb. Ces kuv mus hauj lwm tsis ntev ces kuv poj niam txawm los so, los so no yog ib tug me ntxhais. Ces kuv thiaj li thov hauj lwm ces hauj lwm thiaj li tso kuv los ces kuv los tu kuv tus poj niam tau peb plaub nyuag hnub twb puv hli lawm. Ces muab kuv tus me ntxhais ntawd hu plig tag kuv mam rov qab tuaj. Ces kuv tuaj ces no tej thaum kuv nkees nkees ces kuv yeej tsis tshua mus tsev thiab, pheej nyob kav liam rau qhov tsib hnub ces koj mus koj ua tsis tau dab tsi li thiab. Ces kuv mus nyob tau ib ntus ces kuv los ces kuv niam txawm hais rau kuv tias, Me tub, cas koj txoj niag hauj lwm no es los tsev tsis tau li los cas ntev ntev koj mam los ib zaug xwb es. Nim no nyab los tau me nyuam thiab, me nyuam me me nyuaj nyuaj kawg. Peb cov niag ntoo yas los twb loj loj es xyoo no zoo hlais lawm os. Koj txiv wb muab tham tas lawm es puas chawj es koj tawm hauj lwm mas koj tawm los saib lawv hlais yas me tub, koj es ua ib hlis no es tau nyiaj npaum ko xwb es. Yog koj rau rau siab los ua peb cov yas no ntshe koj yuav tau nyiaj ntau dua pob. Ces kuv hais rau kuv niam tias, Ob niam, tej ntoo yas ntawm ko es los ua thaum twg los yeej tau, tab sis yog kuv txoj hauj lwm no kuv tawm lawm es lwm hnub nrhiav nyuaj. Ces kuv tus poj niam thiaj hais rau kuv niam tias, Niam, kav liam os, nws mus ua nws os, nws twb khwv khwv kawm los laus tag no es puas chawj. Peb nyob peb tau kawg mas no, Ces nws mus ua nws no tau ib qho tod los los tshuav ib qho tod thiaj li muaj qhov noj thiab muaj qhov khaws os. Kuv niam txawm teb rau kuv poj niam tias, Ab nyab, nyob ntawm koj xwb os. Kuv mas kuv yeej xav tias ntev tas npaum mam los tsev cia tawm no, tab sis koj ua nyab koj hais li ko los nyob ntawm neb, lub neej yog neb lub. Ces kuv thiaj li rov qab tau tuaj hauj lwm. Thaum kuv tuaj hauj lwm ces nyob rau lub hli ntawd ces peb lub tsev hauj lwm no ces lawv txawm txais ib co ntxhais coob coob tuaj ua meb khua thiab tu vaj tu tsev ntxhua khaub ncaws tej. Ces cas lawv txais tau ib tug ntxhais nyob sab Vias Thoos tuaj ces no tuaj txog ces xam phaj kuj tau lawm thiab. Ces nws pheej niaj zaus los so peb cov khaub ncaws thiab los so peb cov hoob, ces nws hais lus zoo zoo ces pheej thab thab yus thiab lauj. Txiv neej no ces yog tias poj niam pheej thab thab ces yus yeej xav thab thiab lauj, rau qhov yus tuaj nyob deb poj niam lawm. Txawm muaj ib hmo ces nws thov kuv tus xov tooj ces kuv kuj muab rau nws lawm thiab. Ces txhua hmo ces nws pheej sau ntawv tuaj thab kuv kawg lauj, ces yus kuj pheej sau mus thab nws thiab, ces pheej ua li ntawd. Ces ua ua ces cia li muaj qhov uas zoo li cia sib swm tsis tsawv lawm thiab. Ces kuv los tsev ces kuv los no saib kuv pab niam tub cas nws pheej sau ntawv tas li rau kuv, ces kuv poj niam hais rau kuv tias, Cas koj lub niag xov tooj es pheej nrov tas li na, zoo li ib tug pheej sau ntawv rau koj. Tab sis kuv poj niam no mas nws tsis saib yus lub xov tooj li os, ces kuv thiaj li muab saib no, ub, cas yog niag hluas nkauj ntawd sau. Kuv thiaj li muab xov tooj ntaus kiag hu mus rau nws, kuv tias, Me noob, koj muaj dab tsi os? Nws txawm teb kuv tias, Aib, koj ua dab tsi na? Kuv tias, Ub, kuv los tsev kuv los saib kuv cov niam tub lawm ne. Ces nws mam tias, Ua aib, es koj nim muaj poj niam ntag? Kuv tias, Ob yog me noob, laus tag li peb no es tsis muaj es niam zoo dab tsi na? Aib, kuv nim xav tias ntshe koj tseem yog hluas nraug no, koj muaj poj niam lawm ces zoo kawg mas. Ces kuv nrog nws tham ob peb los no tag ces wb cia muab xov tooj khwb lawm. Kuv rov qab mus hauj lwm ces kuv mus txog ces zoo li nws pheej tsis khe kuv qhov kuv muaj poj niam li. Nws pheej thab thab kuv ces muaj ib hmo nws txawm hais rau kuv tias, Aib, no cas zoo nkaus tuaj hauj lwm no khwv kawg tsis tau muaj caij mus ua si li. Yog koj tsis mus tsev lwm lub hli no ces wb kuj mus ua si nyob rau pem Xeev Khuam. Ces kuv teb nws tias, Ob, mus tiag yog tias koj kam na. Aib, kuv kam mas, kuv xav mus tab sis tsis muaj ib tug neeg nrog kuv ua luag li os, kuv ib leeg xwb kuv tsis tshua xav mus na. Ces kuv txawm tias, Ab, yog tsis muaj neeg nrog koj ua luag ces cia kuv mam nrog koj ua luag xwb tiag. Kuv nrog nws sib dag li ntawd tag ces kuv xav hais tias tej zaum nws kuj lam hais xwb thiab no. Ua cas lub hli ntawd so kiag ces nws cia li tias, Aib, pais os, wb mus, koj hais li ntawd rau kuv ces kuv tsis mus tsev, wb mus ua si. Ces yus yog ib tug txiv neej yawg ces yog thaum lawv thab yus lawm los yus yeej yuav tau thab lawv rov qab thiab. Ua li tej laus hais os, nqaij txog tes ces yeej kawg noj. Ces kuv thiaj li nrog nws mus, wb mus Xeev Khuam. Mus txog ces hnub ntawd wb txawm mus ua si thiab rhawv zeb ib hnub. Los txog ces nws hais rau kuv tias, Aib, peb pais haus npias thiab wb pais noj lawv cov nyuam nqaij ci ib chav ib txhiab haus npias puag nram ke na yom. Kuv tias, Ab, mus ces mus xwb tiag, seb koj puas xav noj xwb. Wb pais ces no wb mus haus me ntsis npias thiab noj me ntsis nqaij. Ces nws nim ua tus me qaug qaug mas sawv tsis taus li lauj, hais lus mas zoo nkaus twb tsis feeb meej tag. Ces kuv hais rau nws tias, Me noob, hmo no wb pw ua ke xwb os yom, tsis tas xauj ntau lub hoob xiam nyiaj xwb os, wb pw ua ke. Nws teb rau kuv tias, Aib, koj mas tsis paub poj niam lub siab li. Yog thaum kuv txiav txim siab nrog koj tuaj ces kuv yeej txiav txim siab nrog koj pw lawm kuv thiaj tuaj. Ob, ua cas nws tseem teb haib mus no rau kuv thiab lauj. Ces wb los txog ntua tom hoob ces yus yeej zoo siab hais tias, Ob, nqaij txog tes lawm ces noj. Ces kuv cia li nrog nws pw. Da dej tsuag tsuag tag wb los pw ua ke. Tus hluas nkauj no mas ob, txawj hlub yus tshaj plaws, hais txog txoj kev hlub saum txaj saum chaw. Luag tej hais tias Hmoob Meskas qub ib zaug los lawm thiaj txawj hlub yus, tab sis lam hais xwb. Kuv tus poj niam nram tsev yeej tsis txawj hlub kuv li. Nws yog Hmoob Meskas qub ib zaug los tab sis no hais txog txoj kev hlub ces yeej tsis zoo li tus no li na. Tus no mas txawj hlub yus tshaj plaws, nws yeej hais tias, Aib, koj pw es kuv mam ua li koj lub siab nyiam. Ces nws nce hlo tuaj sab saud ces nws yeej ua rau yus mloog lawm xwb. Txawj tiag tiag tus hluas nkauj no. Txij hmo ntawd los cia li ua rau kuv tsis nco qab tias kuv tshuav ib pab niam tub nram tsev li lawm. Thaum twg yus muaj caij kiag ces yus yeej xav muab rau nws tag nrho xwb. rau qhov hlub npaum cas los zoo li yeej hlub tsis txaus li. Ces kuv cia li tuaj ces kuv tsis mus tsev li lawm lauj. Txhua txhua lub hli ces kuv pheej tab coj niag pog no mus ua si xwb. Ces kuv tus phooj ywg thiaj hais rau kuv tias, Thaub lauj, yus no tsis yog hluas nraug lawm, yus muaj poj niam me nyuam lawm, ua si ib txhia tseg ib txhia thiab. Kuv saib koj tuaj tau ntau lub hli kawg koj tsis mus tsev li lawm na. Kuv tsis teb kuv tus phooj ywg li, kuv cia li luag luag rau nws xwb ces tsum. Kuv poj niam hu xov tooj tuaj rau kuv mas kuv poj niam hais zoo zoo rau kuv kawg. Los kuv yeej hais rau kuv poj niam tias, Me koj niam, hauj lwm ntau ntau kuv thiaj tsis los saib nej pab me niam tub xwb os, kuv nco nco nej kawg. Cia seb lwm lub hlis kuv los puas laib li cas kuv mam hu rau koj na, nyob zov tej me nyuam zoo zoo os. Mas nws nim teb yus luag ntxhi tias, Thaub, ua li ntawd saib xyuas koj tus kheej na. Nws yeej tsis muaj ib qho es yuav cem los yog yuav npau thawm tho rau yus li kuv tus poj niam no. Ces kuv niam saib zoj ua cas kuv tsis mus tsev li lauj, tau ob peb lub hlis lawm. Ces kuv niam thiaj li hu xov tooj tuaj rau kuv, ces kuv niam hais rau kuv tias, Me tub, ua cas koj tsis paub hais tias tshuav poj niam me nyuam nram tsev li es koj txoj hauj lwm ko los yeej tsis muab ib hnub so rau koj li los? Yog lawv tsis muab npaum ko ces tawm mas tsis txhob ua lawm os. Es koj tsis paub hais tias koj pab me niam tub es ntsia ntsoov xub ke koj yeej tsis los tsev li na. Ces kuv teb rau kuv niam tias, Niam, no kuv mam los es muaj dab tsi peb mam tham nram tsev na. Kav tsij los, ntev dhau lawm koj twb tsis los tsev li. Kuv tias, Aw, ua ntawd mas niam, mam los. Ces kuv hais rau kuv niag hluas nkauj tias, Ob, kuv niam cem cem kuv ces ntshe lub hli no kuv yuav mus tsev. Kuv niag hluas nkauj mas npau thawv tho hais rau kuv tias, Es koj twb tias kom kuv so los ncaj koj es wb yuav mus ua si no ne. Kuv hais rau nws tias, Ab, me noob, kuv yog ib tug neeg muaj poj niam es kuv nim ua tau ib puas tsav yam li kuv lub siab nyiam na. Yog koj tsis mloog kuv hais ces wb txoj kev hlub mus tsis tau, koj yuav tau mloog kuv hais thiab. Hlub ib tug neeg muaj poj niam ces nws txawv hlub ib tug hluas nraug lauj. Kuv kuj hais zoo li no rau kuv niag hluas nkauj. Ces nws hais rau kuv tias, Yog li ntawd ces wb mus ib hmos rau Phoo Xab Vam tso, koj mam li mus tsev yom. Kuv xav zoj tias, Ab, sim neej no nco nws tag npaum li thiab, mus los kuj mus. Ces wb txawm sib yaum los pw kiag ib hmos rau pem Phoo Xab Vam ces, o, ua hmo ntawd txaus siab hlo kuv mam li los tsev lawm. Kuv los txog tsev mas ntuj, kuv pab niag me nyuam mas nco kuv tsis nco. Nim khiav pliaj liab vog tuaj muab kuv khawm mas, Txiv, nco nco koj no xwb. Es yus mus txog yus tus poj niam nim luag ntxhi rau yus tias, Thaub, koj los los, koj mas mus ntev tiag tiag, tau ob peb hlis no es koj cov niag me nyuam mas nco koj tshaj plaws. Yus nim tias, Me koj niam, hauj lwm ntau ntau es tsis tau los xwb os, kuv los nco nej ib yam nkaus. Es kuv los nrog kuv cov me niam tub nyob es ua cas yus nim rov qab los nrog yus tus poj niam pw, thaum yus lub siab hloov thiab yus lub siab muaj dua ib tug tshiab no mas, no yus yeej tsis xav nrog yus tus poj niam pw li lawm na. Pw mas cas zoo nkaus yeej tsis zoo li. Es xyov yog nws tsis txawj es yus mus ntsib tus txawj txawj nyom thiab txawj txawj pab yus sib hlub es zoo nkaus yus cia li tsis xav nrog nws pw lawm xwb, los xyov yog yus lub siab no hlub tus poj niam sab tod yus thiaj li tsis xav nrog yus tus poj niam sab tom no nyob lawm los yog ua cas. Kuv pw mas zoo li kuv lam pw nrog nws, kuv yeej tsis hnov qhov zoo li lawm. Es yus pw nrog nws tag es yus txawm dag nws hais tias, Ab, koj niam, cas zoo li xav mus siv tsev dej luaj. Yus nim sawv kiag los rau tom tsev dej es yus nim thau kiag lub xov tooj los nrog yus tus hluas nkauj tham ob los. Es yus nim hnov nws lub me suab hais lus luag ntxhi tag es yus thiaj li mam pw tuaj dab ntub. Kuv nim los nrog kuv cov me niam tub nyob tau ob peb hnub ces kuv cia li rov qab tuaj lawm. Kuv tuaj txog es yus pom yus niag hluas nkauj es ntuj, nim los txhab zaub txhab mov luag ntxhi mas zoo nkaus yus noj lo twg pluag twg los nim qab tag. Ces zaum kuv tuaj no ces kuv txawm coj nws mus ua si nyob rau Loos Phab Npas. Ces wb mus ua si xuj Loos Phab Npas ntawd los txog ces nws cia li hais rau kuv tias no nws muaj me nyuam lawm. Ces thaum no kuv tias, Ob, yog muaj me nyuam lawm no yuav ua cas? Nws hais tias, Aib, kuv ces kuv yeej hais tiag tiag rau koj, kuv yeej nyiam koj kuv thiaj tham koj es tseem ua niam yau xwb los kuv yeej yuav ua koj tus niam yau. Ces thaum no kuv ntshai na, rau qhov kuv xav tias, Ob, kuv poj niam nram tsev yog ib tug poj niam zoo na, es kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub mas tuag xwb lauj. Ces kuv hais rau nws tias, Me noob, kuv los kuv tham koj, kuv yeej nyiam nyiam koj, kuv yeej hlub koj kuv thiaj tham koj thiab. Tab sis kuv hais rau koj na, kuv niag poj niam nram tsev nws tsis tau paub txog wb tej teeb meem no li. Wb muab koj tus me nyuam no rho zoo zoo ntsiag to tsis pub leej twg paub li tso. Kuv mus hais kuv tus poj niam es yog kuv tus poj niam yeem no ces kuv tuaj yuav koj, ho yog nws tsis yeem no ces es sib hais txog qhov tias tsis haum li lauj, es nws yuav nrauj kuv no los muab lub neej faib tag kuv mam tuaj yuav koj thiaj tsis nyuaj. Es yog koj tsis ua li kuv hais, kuv cia li coj koj mus tshwm plaws. No zoo kuv poj niam zoo lauj, kuv poj niam tsis zoo ces kuv hais koj tias txheej niam no nom tswv luag pab poj niam tog xwb, luag yeej tsis pab tus niam yau thiab tus txiv tog na, es wb lub neej poob tag nrho rau kuv poj niam, tsis tsim nyog kuv khwv npaum no li na me noob. Ces nws npau npau ces nws tsis kam li na. Ces kuv ua tias, ntxias npaum no tsis kam lawm ces kav liam. Ces kuv thiaj li mus sab laj nrog kuv tus phooj ywg wb ua hauj lwm ua ke. Kuv tus phooj ywg hais tias, ntxias tiag lawm kom nws muab kaus, yog tsis kaus ces kuv koj tias koj lub neej mas muaj teeb meem xwb xwb. Koj poj niam es zoo li zoo nyob nram tsev na, tej teeb meem no koj cia tuaj tsim koj xwb ces no tsis tau lawm, tsij mus ntxias, ntxias npaum nkaus thaum yus ntxias nws tus niam hluas ntag ho. Ob, kuv ces tsam no hlaws luam yeeb tsis kub li tej laus hais li lauj. Noj hmo tag kuv thiaj hais rau nws tias, me noob, ib pliag koj txhob maj pw koj los nrog kuv tham tso. Ces noj hmo tag wb txawm los zaum nraum lub niag xam las tham. Kuv tias, me noob, yog koj xav tias koj yeej muaj ib lub siab es ntshaw kuv thiab yuav nrog kuv mus ua lub neej, muab kaus tiag tiag hos koj xav na, kuv cov me nyuam nyob nram tsev coob li coob es yog kuv cia li muab es no koj yuav kiag mus es kuv poj niam khiav kiag lawm es lub neej no wb plam tag nrho es wb yuav ua cas muab nyiaj muab txiaj qhov twg los tu cov me nyuam nram tsev? Koj xav zoo zoo lawm, kuv tsis muaj ib yam dab tsi li lawm, koj puas xav hlub kuv mas? Tam sim no yog muaj ib tug neeg hais tias koj yuav xaiv leej twg, kuv yeej xum xaiv koj na, kuv tsis xaiv kuv tus niam loj ib zaug li os. Es koj ntseeg kuv thiab wb muab kaus nawb mog me noob, muab kaus. Kuv hais tsis dag los peb lub hlis xwb kuv muab nrauj tag kuv tuaj yuav koj lawm. Ces nws cia li hais rau kuv tias, aib, tos kuv xav ib hmos seb zoo cas tso kuv mam teb koj. Ces nws khiav mus pw. Tag kis kaj ntug sawv ntxov ntxov xwb ces nws tseem sau tau ib tsab niag ntawv rau hauv kuv lub xov tooj hais tias, aib, kuv ua li koj hais, thov kom koj nco koj cov lus cog cia na, kuv yuav tos koj. Ces nws kam lawm lauj, ces kuv thiaj li coj nws mus, wb mus kaus pem Phoov Xab Vam. Ces wb kaus tus me nyuam no tag, ces kuv nyuaj nyuaj siab na, rau qhov nws niaj hnub nug kuv tias, aib, es koj puas tau qhia koj tus niam loj na, thiab koj puas tau npaj siab ua tej hauj lwm koj hais rau kuv na? Nws pheej hais li no rau kuv xwb ces kuv xav tias, o, tus hluas nkauj no, nws yeej tsis tso yus tseg yooj yim li na. Ces muaj ib hnub kuv los tsev ces kuv nrog kuv tus poj niam wb mus pw tom teb ntoo yas. Kuv hais rau nws tias, koj niam, koj xav seb wb sib yuav los tau tsawg xyoo lawm? Nws hais tias, wb sib yuav los tau ze 10 xyoo los. Kuv tias, o, koj mloog lub sij hawm wb los nyob ua ke puas ntev na? Nws nim teb kuv tias, thaum tsis ntev li os, koj hlub hlub kuv thiab tsis tag li ntawd los niam thiab txiv lawv hlub hlub kuv es kuv nim los nrog koj ua neej tsis ntev li twb tau 10 lub xyoo no lawm. Kuv tias, puas yog? Ab, koj niam, cas kuv ntshaw ib tug me nyuam ntxhais luaj li es koj puas kam yug ib tug ntxhais ntxiv wb lawm? Nws nim teb kuv tias, koj txiv, koj es mus li mus xwb es koj twb tsis pab kuv li es kuv tsis yug lawm os, thiab koj los koj twb yog tus hais rau kuv tias me nyuam mas nim txaus koj lawm no es wb thiaj tsis yug lawm ne. Yuav npaum ntawd tus xwb os, niam thiab txiv nkawd los laus twb tsis muaj leej twg pab wb lawm. Kuv hais tias, koj niam, yog mas koj hais yeej yog lawm. Es yog koj tsis kam yug no, cia kuv yuav ib niag niam yau los pab koj thiab los yug me nyuam ntxiv yom. Nws nim tig hlo los muab kuv ntsia ntsia ob peb pliag tag, nws hais rau kuv tias, no ntshe koj xav xav yuav niam yau pob es koj thiaj li hais tej me nyuam tias yuav kom yug npaum ub npaum no ntxiv. Kuv li kuv tsis yug lawm os, thiab yog muaj ib hnub twg es koj yuav ib niag niam yau los kuv tsis nrog koj nyob lawm. Kuv tias, ua cas mas koj tsis nrog kuv nyob es niam yau xwb ne? Ab, kuv twb tsis ntshaw lub niag neej niam loj niam yau es kuv thiaj li muab kuv niag txiv nrauj los yuav koj. Yog kuv ntshaw ces kuv am tsis yuav tau thawj tug txiv ntawd kuv niam nrauj koj na. Koj txhob xav qhov es koj yuav mus yuav ib tug niam yau li os, yog koj tau niam yau hnub twg ces koj tsis muaj kuv lawm xwb os. Kuv nim hais rau nws tias, me koj niam, kuv lam sim koj lub siab xwb os, siab loj mas tsis yuav li. Tag kis kaj ntug wb nim sawv tib ntxov los tsev, kuv rov qab mus hauj lwm. Ces kuv mus hauj lwm ces yus los yus yeej nco nco yus niag hluas nkauj ntawd thiab lauj, ces tseem rov qab mus ib nyuag rau tes ces ua cas yuav mus muaj me nyuam zoo tshaj plaws li ces cia li rov qab muaj kiag me nyuam rau hauv plab lawm. Nws hais rau kuv tias, Aib, no kuv rov qab muaj me nyuam lawm. Ces kuv tias, Ob, ua cas yus mus muaj zoo tas npaum mas koj twb nyuam qhuav kaus ne? Nws tias, Es kuv kaus tag nrho ces cev ntas kiag ces rov qab muaj. Aib, thib no kuv tsis kaus lawm. Txawm tias koj yuav kuv thiab tsis yuav los kuv yeej yug tus me nyuam no, thiab koj yuav kuv peb tag kis xwb los kuv yeej yug tus me nyuam no, es kuv hais rau koj tias kuv tsis kaus lawm na. Koj lam dag kuv xwb, tas no los koj twb nrauj tsis tau koj tus niam loj. Ob, kuv nyuaj siab dhau lauj. Ces kuv ntxias ntxias nws tau ob peb hnub los nws yeej tsis kam li, nws yeej hais tib los tias, Koj nrauj koj tus niam loj tsis tau ces koj dag kuv xwb. No txawm tias koj yuav kho kuv xwb los kuv yeej yug koj tus me nyuam no. Ho koj yuav kuv peb hnub mus ev koj lub npe xwb los kuv yeej yug koj tus me nyuam no, es kuv tsis kaus lawm aib. Ces zaum no kuv nyuaj siab ntag lauj, kuv xav tias, Ob, yuav ua li cas lauj? Plab niag me nyuam suav hnub suav hmo loj zuj zus tuaj lawm xwb. Ces kuv thiaj li txiav txim siab los tsev. Kuv los tsev ces kuv tsis tau luag hais rau kuv niam thiab kuv txiv li. Kuv txiv muaj ib tug kab mob, nim no kuv txiv laus lawm ces kuv txiv mob ntshav qab zib ces kuv tsis xav kom kuv txiv nyuaj siab. Ces kuv ntsia kuv tus poj niam los yeej hlub hlub kuv niam thiab kuv txiv, nim hlub hlub kuv tej me nyuam hais lus luag ntxhi xwb ces kuv tsis pom qab yuav pib tham li cas rau kuv tus poj niam los yog kuv niam thiab kuv txiv li. Muaj ib tag kis wb sawv ntxov los txog es kuv niam hais rau kuv tias, Me tub, thaum ntawd mas peb yeej muaj ob peb lub niag pas ntses ces peb tso tso ntses ces ntses ntau ntau, ces kuv niam hais rau kuv tias, Me tub, es tag kis no no tsis muaj dab tsi noj es koj mus ntxhov ob tug ntses los. Ces kuv thiaj hais rau kuv poj niam tias, No wb mus. Ces kuv poj niam tias, Ab, tsis muaj neeg ua tshais, kuv tseem ua tshais, koj mus koj. Kuv niam tias, Me nyab, koj mus koj mas, nrog tub mus ib pliag neb mam li los kuv mam ua. Ces kuv poj niam mus khaws tau lub niag khaub dub nqa ntawm tes, ces kuv ho nqa lub niag vas ces wb pais. Wb nyuam qhuav pais ntshe ib nyuag qhov twb tsis tau txog cov pas ntses. Ces kuv hais rau kuv poj niam tias, Koj niam, wb los ua neej tas no es koj nim hlub hlub kuv es no kuv twb tsis muaj ib lub caij los nrog koj nyob hlub koj rov qab li os. Nws hais rau kuv tias, Ab, koj hais tsis hlub hlub peb kawg mas koj txiv, yog koj tsis hlub kuv es koj nim yuav mus khwv ua luaj na, qhov koj khwv ua hnub ua hmo no ces twb yog koj hlub hlub peb pab me niam tub tsam tsis tau noj es koj thiaj khwv khwv os. Kuv nim hais rau kuv tus poj niam tias, Koj niam, kuv yeej hlub koj kawg es koj ne, koj puas hlub kuv mas? Nws kuj teb rau kuv tias, Kuv hais tsis hlub koj mas, kuv tsis hlub los kuv niam los ua koj ib tug poj niam zoo na. Ces kuv rov qab hais rau nws tias, Koj niam, yog kuv ua ib yam dab tsi txhaum koj loj loj los yog hais tias kuv cia coj tau ib niag poj niam los txog tsev no koj puas yuav nrog kuv nyob lawm? Ces thaum no kuv tus poj niam cia li nres kiag ntsia kuv ib pliag ces nws hais rau kuv tias, Thaum ob zaug zaum no uas koj pheej hais lus txawv rau kuv es tsis yog koj mus muaj hluas nkauj los? Ces kuv hais rau nws tias, Koj niam, nim yog ib yam uas zais tsis tau thiab dag tsis tau koj. Txhua yam no ces twb yog tim kuv xwb os, kuv tsis txim txiaj es koj twb ua kuv ib tug poj niam zoo los kuv nim ua tsis tau ib tug txiv zoo rau koj. Ces kuv poj niam cia li hais tias, Es koj sim qhia kuv seb yog ua cas no? Kuv hais rau nws tias, Kuv mus ua hauj lwm es kuv tham lawm ib niag hluas nkauj, ces kuv niag hluas nkauj no twb muaj me nyuam zaum no zaum ob lawm, nws tsis kam kaus li. Es nws hais tias kuv yuav kho nws los nws yeej yuav yug, ho kuv tseem coj nws los ua kuv tus poj niam es kuv lub npe peb tag kis xwb los nws yeej los yug tus me nyuam no. Es nws tsis kam kaus li, nws yuav yuav kuv xwb, kuv ces tsis pom qab ua cas kuv thiaj los qhia rau koj, thiab kuv yuav los tham nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd seb nkawd hais li cas. Ces kuv tus poj niam cia li muab lub niag thoob ntawd tso plhuav ces nws cia li los lawm. Ces kuv caum nws ces nws los txog ces kuv niam tseem tab tom hau zaub tsuag ntawm qhov cub. Kuv niam hais rau kuv hais tias, Es cas neb tseem siv los neb twb ntaus tau ntses los? Kuv hais rau kuv niam tias, Niam, wb ntaus tsis tau laib ntses li os, tab sis twb yog nyab chim es nyab khiav los kuv cia li caum nyab los lawm. Me tub, cas twb ntev ntev koj mam los tsev ib zaug es ua zoo hais nyab mas es cas Koj hais li cas rau nyab, nyab chim rau koj na? Kuv tus nyab na ib txwm siab loj loj siab ntev ntev kawg, ntshe koj ua dab tsi txhaum nws, nws thiaj li chim xwb os. Ces kuv hais tias, Ab niam, kuv am tsis ua txhaum li nyab thiaj chim mas. Thaum ntawd kuv txiv tab tom los txog ntawm qhov rooj thiab. Ces kuv txiv hais tias, Es koj ua dab tsi txhaum nyab mas cas nyab ho chim os? Kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias, Ab niam thiab txiv, txhua yam no ces yog tim kuv ib leeg tsis txim txiaj xwb os. Kuv mus tham lawv ib niag hluas nkauj es wb cia li sib sib nyiam ces no nws cia li muaj me nyuam ces wb twb muab kaus lawm ob thawj thawj tug na, tab sis tus thib ob ces nws tsis kam kaus li lawm, nws hais tias nws yuav kuv xwb. Txawm tias peb yuav kho nws los nws yeej yuav los yug tus me nyuam no, nws tsis pub kaus li lawm. Ho kuv yuav yuav nws los nws yeej yuav los ua kuv tus niam yau, nws yuav los yug tus me nyuam no. Ces kuv tsis pom qab ua cas li lawm, kuv thiaj li kawg qhov los hais neb tus nyab thiab los sab laj rau neb ua niam ua txiv seb neb hais cas. Ces kuv txiv tig loo qhov ntawd cem kuv lauj. Kuv txiv cem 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 kuv tias cas kuv txiv yug tau kuv los ib leeg xwb es kuv tsis txim txiaj tag npaum. Kuv niam los kuv niam kuj tig loo los cem kuv tias kuv niam tus nyab no yog ib tug nyab zoo thiab nyab tab cuab vij zeej, tu me tub me nyuam es hlub kuv niam thiab kuv txiv nkawd es ib puas tsav yam lub neej nws ua tag es tshuav dab tsi kuv tseem ntshaw tshaj tus nyab no lawm thiab. Ob tug laus ces cem kuv ces kuv tsis pom qab hais li cas rau qhov kuv yeej txhaum lawm. Ces kuv poj niam mus txog ntua rau hauv txaj ces nws cia li mus tu tsuag nws cov khoom ces nws cia li hais tias nws yuav khiav nkauj fa. Ces kuv niam hais rau nws tias, Me nyab, kuv tsis pub koj khiav li na. No li cas los kuv yeej yuav kom mus kho niag poj laib ntawd xwb os. Es koj kav tsij nyob twj ywm es koj txiv lawv mam li mus tham. Es yeej tsis hais rau qhov yuav li na, yeej yuav kho xwb es koj kav tsij nyob twj ywm os, tsis pub koj khiav li na. Kuv poj niam ua tsis tau li cas, kuv poj niam kuj nyob raws li kuv niam hais thiab. Kuv txiv wb thiaj li mus sab laj rau peb cov kwv tij tag ces peb txawm mus hais nws. Thaum mus mas peb yeej xav tias yuav mus hais rau qhov kho xwb, rau qhov kuv poj niam yeej tsis pub yuav. Ces mus txog ces tus hluas nkauj yuav tuag xwb lauj, ib ces yuav, ob ces tha neeg xwb no ces kuv txiv peb tsis pom qab ua li cas li ces kuv txiv tias, Me tub, txhua yam txhua tsav no tim koj xwb, ces li cas los lawv yuav tuag ces tsis xum tha neeg na, xum yuav neeg. Ces peb cia li yuav kiag kuv tus poj niam thib peb no los. Ces yuav los ces hu xov tooj rau nram tsev ces hais tias no peb los lawm tab sis mas hluas nkauj yuav tuag ces peb yuav los lawm peb tsis kho. Ces kuv tus poj niam cia li sau nra tam sim ntawd khiav kiag hauv tsev ces kuv niam cheem npaum cas los tsis nyob li lawm ces cia li khiav nkauj fa lauj. Ces peb los txog ces kuv tias, Niam, nyab ne? Kuv niam tias, Ob yog koj tsis txim txiaj ces tsam no ces xyov koj yuav ua li cas koj lub niag neej na. Nyab twb khiav puag tag kis no koj hu xov tooj los tias nej yuav nyab yau lawm. Ces kuv yeej tu siab kawg. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd yeej tu siab rau kuv kawg. Thaum nkawd tus nyab khiav ces nkawd yeej mluas mluas kawg. Tau peb tag kis ces no peb tseem hu plig rau kuv tus niam yau no tag ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias kom kuv mus tos nkawd tus nyab hlob rau qhov twb mus tau peb hnub no lawm. Ces kuv thiaj li tuaj tos kuv tus poj niam. Kuv tuaj txog ces neej tsa ntua kawg kiag thiab neej tsa yeej hais txhij hais txhua. Los nws yeej hais tib lo lus qub hais tias lub neej no kuv tsis ntshaw muaj niam hlob niam yau no, yog nws xaiv lawv lawm ces tso kuv mus xwb. Ces ua ua thaum kawg neej tsa hais tias, Ob me vauv, peb ntuas tsis tau peb tus ntxhais lawm ces txoj kev txhaum yeej nyob ntawm koj thiab, yeej yog koj mus yuav koj ib tug los lawm es peb tus ntxhais thiaj nrog tsis tau koj ua neej ces hais li no na. Puam chawj, koj txhob tu siab mog. No hnub no koj muaj koj ib tug lawm ces koj ua ib siab nias tes rau peb tus ntxhais. Ces kuv yeej tsis xav los nrauj kuv tus poj niam li na, yeej hlub kuv tej me nyuam tsam tau ua ntsuag, tab sis vim yus tsis txim txiaj dhau lawm ces kav liam. Kuv thiaj li ua ib siab los nias tes, ces los muab wb lub neej faib. Kuv poj niam kuj hais rau kuv tias twb yog vim muaj kuv khwv khwv es lub neej thiaj li muaj noj muaj haus xwm teb xwm chaw. Ces hnub no yog wb nyob tsis tau ua ke lawm los kom muab lub neej faib nruab nrab, ces txawm muab lub neej coj los faib nruab nrab. Ces muab kuv tus me ntxhais nrog nws mus ho cia nws tus me tub thiab nrog rau kuv niam loj ob tug tub nrog kuv nyob. Tab sis nws kuj hais rau kuv tias tam sim no nws tsis tau muaj ib qhov chaw nyob ces kom thov kuv hlub tus me ntxhais tso, nws mus hli puav yog nws muaj chaw nyob, nws mam li rov qab tuaj tos tus me ntxhais. Ces wb nim muab daim me ntawd nrauj coj los xee tag es tag kis kaj ntug kuv rov qab los lawm, los tau kho siab khuav xwb. Kuv nim xav tias sim neej no es wb txoj kev niam txiv nim los xaus li no tiag tiag los ua cas. Xav npaum twg los yus nim muab nrauj tag lawm ces ua ib siab. Kuv los txog ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas tu siab kawg rau kuv, nkawd yeej tsis hais lus rau kuv li. Kuv los kuv yeej tu siab rau kuv tus kheej kawg nkaus li thiab, cas ib ntsais muag xwb kuv lub neej puas tag. Ces kuv los txog ces kuv hais rau kuv poj niam tias no kom kuv poj niam tawm hauj lwm tso, los nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob es plaub tug me nyuam tsis muaj leej twg saib, nkawd laus laus thiab kuv txiv muaj muaj mob ces nws kuj mloog kuv hais thiab ces nws txawm tawm hauj lwm. Ces kuv mus ua hauj lwm ces nws ces yeej hu kuv ua hnub ua hmo xwb lauj, tsis hais nruab hnub hmo ntuj, tsis paub tias yus hauj lwm ntau hauj lwm tsawg. Kuv hais rau nws tias koj niam, cas koj yuav hu kuv heev ua luaj? Koj tsis paub tias lub caij twg kuv ua hauj lwm es lub caij twg kuv so li na. Nws hais rau kuv tias, no kuv li kuv tsis ruam li koj niag niam loj a, tsis yog koj niam loj ruam ruam es koj thiaj tuaj tham tau kuv mos. No nim no kuv li kuv tsis zoo li koj tus niam loj lawm. Kuv mas ntuj, mob hlwb tiag tiag, dub taub hau ces tshuav tawg xwb. Ces nyob peb hnub xwb los kuv niam hu xov tooj tuaj mas kuv niam yeej tsuas hais tias me tub, koj niag poj niam mas ntuj xyov li os. Niag sawv lig lig twb tsis nim sawv los ua mov noj li mas tej me nyuam twb tsis tau mov noj mus kawm ntawv. Tsis zoo li kuv tus me nyab uas koj muab nrauj li lawm os. Kuv tus me nyab es thaum ub los yuav koj ces ob tug me tub es ntswg hlauv leg, qias neeg ntsuav los nws nim muab so ntswg tsuag tsuag, nim muab coj mus da dej coj los kho khaub ncaws rau hnav. Koj niag poj niam nim no es koj teb niag me nyuam tso quav mas tseem hu kuv los ntxuav xwb. Mas nws nim tias nws qia qia neeg li, nws ntxuav tej niag quav no tag mas nws nim noj mov tsis qab. Ho ntxhua khaub ncaws ces nws yeej nchov tsis tsuag nws tej mus ntxhua lawm xwb, nws yeej tsis ntxhua koj tej me nyuam tej khaub ncaws li a. Kuv tias niam, kav liam os, koj ntxhua tau li cas los yuav li ntawd, laj laj hais lus. Es nim tsis muaj ib hnub es kuv niam hu xov tooj tuaj rau kuv es kuv niam yuav tsis hais kuv niag niam yau no lub niag qe rau kuv li lauj. Ces nws los nrog kuv niam peb nyob nyob ces tseem yug tau ib tug me ntxhais thiab. Nws yug tau ib tug me ntxhais ces nws mas cem cem kuv hais tias kom kuv cia li tawm hauj lwm es los nrog nws es wb mus ua ntoo yas xwb. Ces kuv niam tias tub, koj los kav tsij tawm thiab los mas tawm los nrog peb nyob es no los nthe koj cov niag me nyuam thiab os. Koj lub niag neej no ces yeej tsis zoo li thaum ub li lawm es kuv yeej tsis pom zoo koj mus ua hauj lwm li lawm me tub. Kuv hais rau kuv niam tias niam, kawm kawm laus tag lub siab xav ces yeej tsis xav tawm li os. Cia kuv mus ua hli puav los yog xyoo puav seb zoo li cas tso, ua siab ntev ntev nrog kuv zov kuv cov me nyuam. Kuv txawm rov qab tuaj hauj lwm ces no kuv niam txawm hu xov tooj tuaj rau kuv tias me tub, es kuv hais rau koj tias kuv tsis zoo siab rau koj tus nyab li na. Ua cas nws pawv 20 phav nyiaj xwb nws yuav muab kuv tus me tub ntaus sab luaj. Kuv tus me nyuam no na, nim yog nyab neb tu loj los cas? Kuv tu loj los ntawm kuv lub xub ntiag na, es nyab yuav ntaus cas nyab tsis hais kuv li. Koj txiv wb mus tom teb ntoo yas los txog es kuv tus me nyuam tej pob tw nraub qaum nroog tag, es cas nws ntaus nws tsis maj mam nws yuav mus siv zog luaj. Kuv hais rau koj na, koj cia los tsev los hais koj tus poj niam no na, koj tsis hais ces kuv tsis zoo siab rau li lauj. Thaum no ces kuv tsis paub ua cas lauj, kuv hais rau kuv niam tias niam, siab loj loj, kuv mam li los, muaj dab tsi peb mam tham. Ces kuv los txog tsev ces kuv hais kuv niag poj niam ces nws ua heev rau kuv. Nws hais tias tsis yog kuv yug los kuv twb yog niam na, es koj tsis pub kuv hais li los? Yog koj tsis pub kuv hais ces kuv yeej tsis ua mov rau noj li lawm na. Ua yus, nws mas ua heev tsis heev tuaj rau kuv thiab ces kuv cia li hais tias ab, koj puas paub tias tus me nyuam no kuv niam nim tu puag thaum me me los kuv niam tu loj xwb. Koj yuav hais koj kuj xav rau ntawm kuv niam thiab tso, yog koj muab nws ntaus sab luaj mas. Ces qhov muag dub nciab rau kuv xwb ces tsis teb kuv li lawm. Ces wb lub neej ces pib nyuaj los ntawm cov me nyuam na, rau qhov tias yog ob leeg niam yug ces ho nrauj ob niag niam ntawd mus tas lawm thiab ces tshuav cov niag me nyuam xwb. Ces nyob nyob ces tej thaum lawv niam pheej hu xov tooj tuaj nug lawv tias lawv puas noj qab nyob zoo thiab. Ces kuv niag poj niam no ces siab me me lauj, tsis txaus siab rau qhov lawv hu xov tooj tuaj li. Nyob nyob thaum twg yog lawv hu xov tooj tuaj ces yeej sib ceg ces nws pheej cem hais tias nim yog kuv nco nco lawv es kuv thiaj niaj hnub hu xov tooj mus thab lawv. Yog tias kuv tseem nco thiab kuv ntshaw tag npaum ces kom kuv kav tsij rov qab mus yuav es xa nws mus rau nws niam nws txiv. Ces sib ceg ua hnub ua hmo xwb lauj, tsis muaj ib hnub zoo li. Ces kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv thiaj txiav txim siab tawm kuv txoj niag hauj lwm. Kuv xav tias yog kuv tsis tawm ces ntshe lub neej no nyuaj nyuaj, kuv txiv los laus laus muaj muaj mob lawm ces puam chawj, ces kuv thiaj li tawm kuv txoj hauj lwm los tsev. Ces muaj ib zaug kuv tus me ntxhais mob mob taub hau tsis zoo li ces quaj quaj pheej nrhiav nrhiav nws niam. Ces kuv thiaj li muab lub xov tooj coj los hu, ces kuv hu rau nws niam, kuv txawm tias, no me ntxhais mob mob taub hau es quaj quaj nrhiav nrhiav koj kawg, yog koj khoom no ces koj tuaj saib nws ib hmos mas, los yog koj ho coj nws mus nrog koj nyob ib hmos es no nws nco nco koj ntev ntev koj twb tsis tuaj saib nkawd ob me nus muag li. Ces kuv tus niam uas kuv muab nrauj ntawd txawm teb kuv tias, twb yog kuv khwv khwv es kuv tsis khoom tuaj xwb os. No nws quaj quaj los koj kuj hlub hlub nws, plhws plhws nws taub hau rau tias hnub puav no kuv khoom kuv mam tuaj mas. Wb txawm sib sib tham li no ces kuv niag poj niam cia los chua kiag lub xov tooj ces kuv niag poj niam hais tias, no koj twb nrauj tas lawm na es koj niaj hnub hu xov tooj tuaj thab kuv tus txiv, koj tseem ntshaw kuv tus txiv kawg li los? Ces kuv niag poj niam uas kuv muab nrauj ntawd xyov nws teb nws li cas rau niag poj niam no ces nkawd sib ceg sib ceg sib ceg ces sib ceg tas ces nws cia li muab lub xov tooj txawb kiag ces kuv lub xov tooj tawg tag nrho ces kuv hais rau nws tias, ua cas muaj dab tsi koj tsis haum siab koj tsis hais, koj muab kuv tej xov tooj txawb tawg tas, yog koj khwv yuav los? Ces kuv cia li muab nws ntaus ib tawg ncuav thiab lauj, ces nws quaj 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 ces nws cia li khiav mus neej tsa. Nws khiav mus neej tsa ces kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias, ab niam thiab txiv, cas lub neej no nyuaj luaj li, niag poj niam no los siab me me, es yuav los txog yeej hlub tsis tau nej cov laus thiab kuv pab niag me nyuam ntsuag no li ces thaum nws yuav mus ces nws yeej hais tias nws tsis yuav kuv lawm no, yog kuv txiv wb mus hais yog nws tsis kam los lawm no ces kav liam muab nrauj os no, poj niam tshuav coob coob tom tej pem tej kawg mam li mus nrhiav ib tug tshiab. Ces kuv niam quaj quaj, kuv niam nim hais rau kuv tias, me tub, kuv nim laus laus lawm es koj lub niag neej yeej tsis kawg rau ib tug nyab li, xyov koj yuav ua cas. Yog koj uv tau los koj kav tsij mus thov thov ne rov qab uv mas, puam chawj koj txhob xav txog koj txiv wb, wb laus laus lawm ces wb tsis ntev wb twb yuav tuag. Kuv nim tias, niam, txhob hais li koj, kuv hlub hlub kuv txiv neb kawg. Kuv txiv wb thiaj li sab laj rau kwv tij ces peb mus tos, ces peb mus txog ces nws yuav kom kuv cia li ua ib daim ntawv los lav nws xwb, yog tsis lav ces nws tsis los li lawm. Ces thaum no kuv tias, o, kuv los kuv yeej tsis pom kuv txoj kev txhaum li thiab. Tus poj niam no nws phem tag npaum li no, yog yus ua ntawv lav nws tag, yog zoo nws los ua neeg zoo xwb, yog nws tsis ua no lwm hnub ntshe yuav tau xa ib pob ib thooj thiab puam chawj. Ces tham tsis haum li lauj, kuv tsis kam lav li thiab ces txog qhov kawg wb thiaj li txiav txim siab los sib nrauj. Ces nws hais tias nws yuav yuav tus me nyuam no ces kuv kuj xav xav, kuv xav tias ab puas chawj niag khaub ntxhais xwb ces cia nws coj nws mus, rau qhov tsis muaj niam tu lawm thiab ces nyuaj nyuaj, ces kuv thiaj tias cia nws yuav nws puas chawj. Ces wb lub neej wb los nyob tsis tau ntev ua ke, wb yeej khwv tsis tau muaj dab tsi li, wb sib nrauj ces tshuav me ntsis nyiaj ces cia li muab faib leej ib qho lawm xwb thiab. No zaum no kuv rov qab los ua kiag yawg nrauj zaum thib peb, ces kuv lub koob lub npe ces ncha nrov thoob plaws teb chaws lauj. Luag tej tias nyob deb taw tes nyob ze taw ncauj ces yog kuv. Thaum ntej nrauj ib tug xwb ces luag hais tias ntshe niag poj niam phem phem thiaj ua yawg nrauj os. Tsam no yus nrauj txog tus ob tus peb no ces lawv tsis hais tias poj niam phem lawm, lawv tias yog yus phem lawm xwb. Ces kuv los nyob nyob ib ntus ces kuv niam hais tias me tub, nim hnov tias nyab los nyab tsis tau yuav txiv li thiab no, koj rov qab mus tos koj tus me nyab ob los seb nws puas los lawm os, yog nws los no ces rov qab mus tos nws, nws los ua koj cov me nyuam niam. Kuv niam hais rau kuv niam tias niam, lawv muaj lawv hluas nraug zoo lawv tsis los lawm. Kuv niam tias me tub, hu xov tooj mus noog mas tej zaum nws yeej kam kawg, nram no koj twb muab nyab peb nrauj tag lawm ces tej zaum nws yeej los xwb os. Nim muaj ib hnub es kuv mus rau pem daim niag teb ntoo yas es kuv nim mus sawv rau pem roob es cua tuaj ntxiag es kuv nim hu xov tooj mus rau nws. Kuv niam hais rau nws tias koj niam, koj ua dab tsi xwb na? Nws teb kuv tias txhob muab kuv hu ua koj niam no, ab cas ntev ntev no mam hnov koj lub suab es xu siab luaj. Koj niam, txhob xu siab mas, ua neej nyob tiam no es muaj ib tiam xwb es no koj tsis lees kuv ua koj tus me txiv los koj tseem yog kuv tus me poj niam nyob nraim kuv lub siab os. Luag tej tias nrauj tag mam khuv xim no ces yog kuv tiag tiag, es cas kuv nrauj koj tag es kuv mam li khuv xim koj, es kuv niam mus nrhiav tsis tau ib tug poj niam zoo li koj li lawm os. Yog hais tias koj tsis tau mus yuav txiv thiab no, koj zam lub txim pub tau rau kuv no ces kuv rov qab tuaj tos koj los ua kuv cov me nyuam niam es kom wb tej me nyuam muaj niam muaj txiv nrog luag. Kuv ob tug me tub hlob los nim nco nco koj li thiab, koj ua ib siab rov qab los nrog peb pab txiv tub nyob. Nws nim teb rau kuv tias, no koj txhob tos kuv lawm os, hais txog ntawm cov me nyuam ces kuv hlub hlub lawm kawg, txoj kev ua ntsuag es kuv twb ua dhau los lawm. Tab sis tiam no ces tsis yog av lim ces koj yeej hloov tsis tau koj lub siab os, es kuv tsis los lawm mog. Tsij mus nrhiav ib tug niam los hlub tej me tub me nyuam os, es koj txhob tos kuv lawm nawb. Kuv nim tu siab nrho, es kuv nim hais rau nws tias, koj niam, cas kuv nim khuv xim tau koj lig luaj. Kuv twb paub tias kuv tseem hu xov tooj tuaj thov koj los koj tsis los lawm, tab sis cas kuv nim hlub hlub kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Nkawd nim hais rau kuv tias kom kuv kav tsij hu tuaj es hais rau koj es tej zaum koj lub siab yuav hloov no, tab sis hnub no koj lub siab tsis hloov lawm ces kom koj nco ntsoov cia tias koj tseem yog kuv tus me poj niam es kuv hlub thiab kuv khuv xim tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej os mog. Es kuv nim nrog nws tham tham tag es kuv nim muab lub me xov tooj tua es cua tuaj txias zias es kuv nim kho siab es kuv nim xav txog puag thaum ub wb sib ntsib thawj zaug es nws nim zaum tib tug me zoo nkauj dawb paug xaws tshuab hauv lab es kuv nim mus dhau plaws es kuv twb nyiam nyiam nws. Es kuv thiaj li mus ntoj mus thuv es nws thiaj li txiav txim siab los nrog kuv ua kuv lub neej los cas kuv lub siab tsis zoo. Es kuv nim ua ua wb lub me neej puas tag es tsam no nim tshav ntuj puag nram qab ha, kuv nim kho siab khuav xwb. Es kuv los nyob nyob ua yawg nrauj es nim mus nrhiav poj niam los nim nrhiav tsis tau ib tug haum siab li. Es twb tau rau lub xyoos, kuv niam thiab kuv txiv nkawd los laus kawg lawm es kuv niam nim tias, me tub, kav tsij mus yuav ib tug poj niam os mog. Koj tsis mus yuav ib tug poj niam es koj txiv wb los laus es tsam wb tuag es tshuav nej pab me txiv tub ua ntsuag nej yuav ua cas ua neej. Koj txiv wb nyuaj nyuaj siab kawg, tsij mus nrhiav ib tug nyab. Es kuv thiaj li xav zoj tias, ab, nyob los yeej nyob ntev dhau lawm thiab, txiav txim siab mus nrhiav ib niag poj niam. Ces kuv txawm mus ua si txog rau sab qaum teb ces mus pom kuv tus niam tam sim no na, yog ib tug me ntxhais nyuam qhuav hlob muaj 15 xyoos xwb. Kuv nim xav tias yuav cov niag poj nrauj poj ntsuam los ntshe tsam siab phem phem es tsis hlub tau kuv tej me nyuam. Es cia kuv yuav ib tug me niam hluas nkauj mos mos, kuv mam coj los cob los qhuab los qhia. Ces kuv thiaj li yuav kuv tus me niam yau uas niam plaub tam sim no. Ces kuv yuav tau nws los ces thaum nws tsis tau muaj me nyuam nws kuj hlub hlub kuv cov niag me nyuam ua dog ua dig thiab yus ua txiv yus ho nyob ntawd lawm thiab ces nws kuj pub mov rau noj thiab. Tab sis cas wb los nyob nyob tom qab no nws yug tau nws tus me nyuam thib ib tag ces nws ho yug kiag tau nws tus me nyuam thib ob los no ces zoo nkaus nws tsis hlub kuv cov me nyuam kiag li. Nyob nyob txoj hmoo tsis muaj, kuv txiv tau tag sim neej lawm. Kuv thiaj xav tias, ab, thaum ub muaj kuv txiv nyob es yus lub neej tsis zoo los yus nim paub sab laj, tsam no tsis muaj kuv txiv lawm ces puam chawj lauj, phem zoo los cia ua cas tsawg tus poj niam los yeej phem li xwb, tsis muaj ib tug yuav zoo li kuv tus me niam ob thaum ub li lawm ces kav liam. No kuv nim ua ib siab los ua kuv niag poj niam niam no, es phem thiab zoo los puam chawj ua ib siab ua. Es yus tej me nyuam ces mus kawm kawm ntaub kawm ntawv ces yus cev kiag ib qho nyiaj rau xwb ces yus ob niam txiv mas yeej sib ceg sib ceg xwb lauj, mas yus tej me nyuam thiaj tau ib qho nyiaj mus kawm ntawv. Es yus nim hlub hlub yus tej me nyuam tias cas yus nim yug tau lawv tsheej pab los los yus twb tsis txawj ua lawv txiv. Ces kuv cia li ua ib siab ua kuv niag niam plaub no los laus li no. Kuv xav tias yog txawm nrauj tus niam plaub no thiab ces ntshe xyov sim neej no kuv nrhiav puas tau poj niam yuav lawm rau qhov lub teb lub chaw ntshai yus tag. Tseem koj txim txiaj muaj nyiaj txawj ntse, yog koj nrauj poj niam txog plaub tsib tug ces luag yeej ntshai koj. Ces kuv thiaj xav tias sim neej no peb cov poj niam Hmoob nyob lub ntiaj teb no, tus zoo ces ntshe muaj tsawg tsawg xwb, tus phem ces ntshe yeej muaj coob tshaj thiab yeej coj tib lub siab lub ntsws xwb. Es cia kuv lam ua es tsis ntev ces kuv tej me nyuam loj tag ces tej zaum kuv kuj dim txoj niag kev nyuaj siab no lawm thiab yog lawv txawj nrhiav noj nrhiav haus. Es kuv nim ua ib siab qe muag nti nrog kuv niag niam no nyob los tav ntuj no. Kuv nim hnov tias koj mus tau ib lub me neej, tau ib tug me txiv es yeej laus lawm thiab tab sis koj tus me txiv nim hlub hlub koj. Es kuv nim nrog koj zoo zoo siab os mog, cas kuv txoj hmoo zoo zoo los kuv nim tsis txawj tuav kuv txoj hmoo. Es kuv nim muab kuv lub niag neej ua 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 es tsam no kuv lub niag neej puas tag ua rog ua dig. Yuav tau tsawg tus niam los los nim tsis nrog kuv hlub kuv tej me nyuam li. Es kuv tus me niam ob, koj ces ntshe yuav nyob nraim uas kuv lub siab mus tag ib sim neej, es ntshe tsuas yog tau txoj kev xav lawm xwb os mog. Kuv zaj neej neeg es kuv muab sau thiab coj los piav rau nej mloog tso tseg txij no xwb. Ua tsaug ntau ntau rau koj tus txiv tsev uas koj tseem muab koj zaj neej neeg xa tuaj rau kuv hais rau peb sawv daws tau mloog thiab. Ua tsaug rau kuv ib tsoom phooj ywg viv ncaus los yog tsoom niam tsoom txiv txhua tus uas nej nrog kuv mloog kuv zaj neej neeg thaum pib los txog rau thaum xaus thiab.